السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашларым, бугюн хабарлама сюемен Аллагьгъа лап да ювукъ этеген ишлерибизден бириси садагъа этмекден, садагъаны гьакъындан гиччирек билдирив этме сюемен. Садагъа этмек Аллагьгъа адамгъа дюньяларда ва ахыратда да бек уллу савап гелтиреген ишлерден бирисидир. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта гьадисинде: «Чомартлыкъ деген зат, о бир терекдир, – дей, – женнетни бавларындагъы. О терекни бутакълары буса дюньягъа салынгъандыр. Ким шо бутакълагъа тагъылып, чомарт болуп, оьзюню хасиятын шогъар ошатып, илинип, илинсе, женнетлеге барар, – дей, – шо терекни бутакъларына илинип. А къызгъанчлыкъ буса жагьаннамдагъы терекдир. Шонуки буса бутакълары шо женнетдеги терек йимик дюньягъа бакъгъандыр, – дей. Ким шо жагьаннамдагъы къызгъанчлыкъны бутакъларына тагъылса, – дей, – шогъар илинип, шо жагьаннамгъа барар, – дей. О саялы садагъа этмек Аллагьны ахыратда женнетге элтеген ишлердендир. Садагъа этегенде, айтылагъанда, обычно айтыла, кёбюсю гьалда акъчадыр. Гьар гезик садагъа акъча болмай. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан сорагъанда айтгъан, сорагъан бирев: «Лап да яхшы садагъа къайсы садагъадыр?» – дегенде, жавап бере туруп айтгъан: «Лап да яхшы садагъа лап да уллусудур ва яхшысыдыр», – деген. И Къуран аятны охуй туруп айтгъан: «Сиз яхшылыкъгъа етишмежексиз, – деген, – садагъа этмей туруп, сиз лап бек сюеген затыгъыздан», – деп. Ким оьзюгер юрегине лап бек сюеген затдан садагъа этмей туруп, яхшылыкъгъа етишмежексиз деген. Бир дагъы керен сагьаб сорагъанда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа: «Башгъаланы садагъа этмеге кёп мал-матагьы бола. Амма мал-матагьы ёкъ адам нечик этме герек?» – деп сорагъанда, жавап бере туруп айтгъан: «Садагъа эт сен, – деген, – сени ашамагъа ва яшамагъа тарыкъ затдан, шо мекенли, лишний зат болмай къалгъанда, шо тарыкъ затдан артыгъын садагъа эт», – деген. О гиши бир дагъы сорай: «Шончакъы дагъы затым ёкъ буса, ашагъанда ва опуракълар гиеген, яшайгъанда лишний затым дагъы зат ёкъ. Шондан артыкъ бермеге дагъы затым ёкъ. Шо ёкъгъа гёре нечик садагъа этейим?» – деп сорагъанда, Пайхаммар жавап бере туруп айтгъан: «Шо ашлыгъынг, опуракъ бар затынгны санамай, шо азгъына ашамагъа ашлыгъынг бар буса, шо ашлыгъынгдан къалгъан азгъына затны сама садагъа эт», – деген. О гиши енгилмей бир дагъы сорагъан: «Ашамлыгъымда артыгъы къалмай, – деген. – Ёкъ, шончакъы да пакъыр адамман», – деген. Огъар да Пайхаммар жавап бере туруп, саллаллагьу алайгьи ва саллам, айтгъан: «Шолай зат да этип болмаймысан, сен башгъа бусурман адамгъа бакъгъан ягъынгда кёмек этип, къолунгдан болгъан къурдашынга, къардашынга, хоншунга къолунгдан гелген кёмек булан этип буса да, шо да садагъадыр», – деген. «Шолай садагъа сама эт», – деген. Бу гиши бир дагъы сорай: «Шолай да болмайман этип, – деген, – гючюм етишмей», – дегенде, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Амма шолай да гючюнг етишмей буса, башгъа адамгъа бакъгъан якъда зарал этмей сама сакъланып тур», – деген. «Шо да сагъа садагъадыр», – деп. Шо гьадисге къарасакъ, садагъа тюрлю-тюрлю боладыр. Шону йимик садагъа деп санала яхшы амал этмек. Башгъа якъгъа бакъгъанда, гьар бир яхшы амал садагъадыр деген гьадис бар. Аллагьны эсгермек де садагъадыр. Сагьаблар Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа сорай туруп айтгъан: «Бай адамланы кёп маллары, матагьы бардыр, – деген. – Саваплар къазанадыр олар булан садагъа эте туруп. Олар бизин йимик намаз да къыладыр, ораза да тутадыр. намаз да къыладыр, ораза да тутадыр бизин йимик. Амма кёп садагъа эте туруп мал-матагьындан, бизден бек алгъа чыгъып къала дей. Биз ону артындан нечик етишейик садагъа савап алмакъ учун деп сорагъанда Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа, Пайхаммар жавап бере туруп айтгъан: «Аллагь сизге гёрсетмегенми дагъы садагъа этеген ишлени?» — деп. Шолардан бириси, гьар сен айтгъан «Субгьаналлагь» деген сёзюнг де садагъадыр деп санала деп. Гьар «Аллагьу акбар» деп айтгъан сёзюнг де садагъадыр деген. «Альгьамдулиллагь» деген сёзюнг де садагъадыр деген. «Ва ла илагьа иллаллагь» деген сёзюнг де садагъадыр деген. Гёресиз, къардашларым, садагъа деп, садагъа этип болабыз, кёп уллу байлыгъыбыз ёкъ буса да. Шу сёзлени кёп керенлер айта туруп, повторять эте турсакъ да, шо уллу садагъадыр бизге. Акъча булан, мал-матагь булан садагъа этип болмайгъан адам. Дагъы да садагъа деп саналгъан ишлеге гиредир, гьадислеге гёре, ким башгъа адамны бир яхшы ишге, яхшы иш этмекге теберди буса, сёз булан айтып, англатып, муна шу этсенг яхшы бола деп. Яда башгъа бириси ягъы яман, зарал этме турагъан ишини гёрдю буса, шону да токътатмакъ, шо да садагъадыр деп санала. Гишиге арив сёз булан сёйлемек де садагъадыр. Эришип турагъан эки адамны арасына гирип, шоланы токътатмакъ да, эришивюн токътатмакъ да садагъадыр. Межитге бармакъ да садагъадыр деп санала. Гьар абатына садагъа этген деп языладыр. Пайхаммар айтгъан деп, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Абу Гьурайрадан гелген: гиши гечинген сонг, шону бары да гелеген этилинген ишлери токъталадыр деген. Шу эсгерилежек уьч затдан къайры. Биринчиси болуп токътай, гиши гечинген сонг, шогъар садагъа, яхшылыкъ болуп барагъан, садакъатул жария деп, адам сав заманында этип гетген садагъаны бир тайпасы бар. Шо гиши гечингенде де токътамай гелип турагъан садагъадыр шо. Экинчиси буса, динни авлет къоймакъ оьзюню артындан, яхшы дуалар этип турагъан. Шо да садагъадыр деп санала. Ну, гиши гечингенни артындан яхшылыкъ болуп тура деп саналадыр. Уьчюнчюсю де илму деп санала. Адам оьзюню яшавунда уьйренип ва башгъалагъа да уьйретип, шо илмуну яйып тургъан чагъы, бириси уьчюн арада, яшлар да уьйренип, уьйретип гетип тургъан чагъы, шо да шо гишиге яхшы амал оьлген сонг да язылып турагъан затдыр. Шо да уьчюнчюсю болуп къалды. Гьадислеге гёре, садагъа гишини гюнагьларын чаядыр дей. Сув отну нечик сёндюре буса, шолай садагъа да гюнагьларын чайып турадыр. Бу айрокъда саналадыр гиччи гюнагьлагъа гёре. Адам эс этмей, билмей этилинеген, билип-билмей этилинеген гиччи гюнагьлагъа. Уллу гюнагьлагъа буса, товба этмесе, чайылмайдыр. О себепден шу билип-билмей этген гюнагьлардан кёбюсю болуп къала. Шогъар гёре садагъа этип турса адам, биле-билмей туруп, гюнагьларындан чайылып турадыр. Шону йимик садагъа этеген адамгъа гьар гюн малайиклер дуа эте деп геле гьадислерде. Шолай гьадислеринден бириси: гьар гюн эртен эки малайик кёкден тюшедир. И бири-бирине къарап айтадыр: «О Есим Аллагь, садагъа этген адамны къайтарышыны толтуруп», — деп тилейди бири-бирине къарап. Экинчи малайик буса айтадыр: «О Аллагьым, садагъадан тартылгъан адамны, къызгъанч болгъан адамны мал-матагьын аз эт, тайдыр», — деп тилейдир экинчиси. Гьар гюн эртен шолай эки малайик сёйлейдир бири-бирине. Садагъа кёп этеген адам пайхаммаргъа ошама сюеген адам йимик саналадыр. Неге тюгюл де Ибн Аббас радияллагьу ангьудан гелген гьадис, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам лап да бек чомарт адам болгъан деп эсгериле. Садагъа этегенде де гиши билмеге герек, не йимик условиялар тюз юрютмеге герекни. Лап да важный условиясы садагъаны, ол токъта гиши юрегини ниетин тюз тутмакъ. Садагъаны этме герек бир Аллагь учун деп, Аллагьгъа ювукъ боламан деп, гюнагьларымдан чайыламан деп. Эгер де гиши башгъа гишилер, халкъ арада бир билсин деп, мен муна булай, олай садагъа бердим, эсгерсин, ахтарсын, олай-булай деп этилинеген садагъа болса, ол уже гёземелликге гиреди, бек уллу гюнагьгъа гирип къалма бола. О себепли адам бола-бола туруп садагъаны ниятын тюзетме герек. Садагъаны да гиши этегенде бола-бола туруп яшыртгъын этсе яхшы болады. Къуран аятда Аллагьу Таала айта: ким садагъа эте болса ачыкъдан, дей, шо адамгъа яхшыдыр, дей. Амма яшыртгъын эте болса чы, шо адамгъа шондан да бек арывдур, дей. О саялы бола-бола туруп гиши яшыртгъын этме герек садагъаны. Гьадисинде Пайхаммардан саллаллагьу алайгьи ва салламдан гелген: ким садагъа эте болса, ким садагъа эте болса, дей, шо этме къарасын, дей, онг къолу берегенде сол къолу билмейгенде йимик. Шолай къырый-къырыйдагъы кюйде де, яшыртгъын кюйде берер йимик садагъаны этме къарагъыз, дей. Шогъар гёре бир гиччи хабар билдирейим садагъаны гьакъындан. Абубакар радияллагьу ангьу бир вакътисинде бек байлы адам болгъан. Шо садагъа эте туруп, бир заман 40 000 алтын акъчаны ачыкъ кюйден садагъа этген. Сонг яшыртгъын кюйде де шонча 40 000 алтын акъчаны садагъа этген, дей. Шо бары да акъчасын садагъа этген сонг, уьюнде гийме опуракълары да болмай къалгъан заман, къыргъа чыгъып да болмай, уьюнде тура болгъан. Арадан бир гесек заманлар гетип, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эс эте, Абубакар радияллагьу ангьу гёрюнмей межитде. Ону сагьабалар сорап ахтара, нечик гелмей, авруп сама къалмагъан, не болгъан экен деп. Олардан эшитип, сагьабалар айта Пайхаммаргъа: Абубакар радияллагьу ангьу шу бары да оьзюню бар байлыгъын, мал-матагьын садагъа эте туруп, гиймеге опурагъы да къалмагъан, дей. Шончагъа да бар затын уьлешип къойгъан, дей. Шу бир авратын ябар чагъы гиччи гесек япыракъ, шо болса тюгюл, дагъы заты ёкъ, дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ахтарып, оьзюню къатынларына барып, Абубакаргъа гийме берер йимик заты, бир берер йимик заты сама ёкъ экен деп ахтарып излеп къарай. Оланы къырыйында да бир заты да болмагъан. Неге тюгюл де Пайхаммар да оьзю де саллаллагьу алайгьи ва саллам да уьлешип тура болгъан садагъа этип. Ахтарып, излеп, о якъдан, бу якъдан къарай, сонг Фатимагъа бара, къызына, Али асгьабадан излей. Артда да бир гиши, бир сагьаб кёмек этейим деп, мен алайым шону бойнуна деп, шогъар баргъан, алып бараман деп баргъанда, артда да, арадан бир гесек заман гетген сонг, Жабрайыл алайгьиссалам геле Пайхаммарны янына. Къараса, бир агьамиятлы кюйде гийинген болгъан Жабрайыл алайгьиссалам. Пайхаммар сорай: «Я, бу нечикдир сен гийинген кюю? Тамаша гийингенсен», — деп сорагъан заманда, о айта дей: Абубакар алайгьиссалам бары затын шулай садагъа эте туруп, гийме опурагъы къалмай, биргине-бир муна шулай гийингенди. Аллагь да шогъар гёре шону дуаларына къабул жавап бере туруп, бары да малайиклер кёкдеги шулай гийинген деп, шолай деп белги этди. Шу Пайхаммарны сагьабларына ошайгъан кюйде садагъалар этип, уьлешип, яшавубузну къурмагъа Аллагь кёмек этсин барыбызгъа. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.